Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi ya rabbal alamin. Ammad darajatu fil madhi, fahuwa anna minan nas man yatamannal madhata wa thana, wa intishara sait, fayatawassalu ila naili zalika bikulli ma yumkinu hatta yura'iya bil ibadat, wa la yubali bimufaraqatil mahzurat, listimalati qulubin nas, wastintaqi alsinatihim bil madhi, wa hadza minal halikin. Adapun derajat, segala derajat pada pujian, maka dianya itu bahsungguh bagian daripada manusia itu siman yang bercita-cita ia akan pujian, wasana, dan pujaan, wantisyara sait, dan berhamburlah suara, artinya popular, popularitas. Fayatawassalu ila naili dzalika, maka menyampaikan ia kepada pencapaian demikian, bikulli ma yumkinu, dengan tiap-tiap barang yang mungkin ia. Hatta yura'iya bil ibadat, sehingga meuria-ria ia dengan ibadat, wala yubali bimufaraqatil mahzurat, dan tidak peduli ia dengan melakukan segala yang diharamkan. Listimalati qulubin nas, tujuannya untuk kecenderungan segala hati manusia, wastintaqi alsinatihim bil madhi, dan menuntut berkata segala lidah-lidah mereka itu dengan pujian. Wa hadza minal halikin, dan ini daripada orang yang binasa. Jadi, inoe geuneuk peugah level-level ureuëng dalam menghadapi pujian. Ha. Pakiban level sikap ureuëng dalam menghadapi pujian. Ha. Jadi, geupeugah phon, na kalangan manusia, ureuëng nyang bercita-cita mendapat pujian. Geucari nyang geugambarkan gobnyan beudipuji. Jadi, meuhayal gobnyan kiban cara beudipuji. Nyan merupakan harapan gobnyan. Sangat mengharap mendapat pujian dari manusia. Ha, oleh nyan mengharap gobnyan populer di kalangan manusia, galak geuh, popularitas nyan galak geuh, hawa geuh. Ha. Maka geuusahakan untuk beuna ata nyan. Deungon cara-cara, segala cara. Apapun akan geulakukan asal mendapat pujian dan popularitas. Sehingga ngon ibadat pun gobnyan geumita popularitas. Ngon ibadat geumita pujian bak manusia. Dah hana geupeuduli halal haram. Adak beuhareuem pih ata nyan teutap geulakukan. Karena yang penting adalah mendapat pujian. Ha. Mangat ipujoe lé manusia. Keupeue? Karena até gobnyan condrong untuk supaya manusia nyoe beusimpati. Ha, simpati manusia. Óh lheueh nyan supaya lidah-lidah manusia nyoe beuipujoe. Nyan hawa, galak ata nyan. Wa hadza minal halikin. Ha, nyan atra sikap nyan, nyan binasa. Ha, cinta pujian, ingin dipuji. Na keinginan untuk dipuji. Tanyong lam até, na galak keu ipujoe? Droe galak keu ipujoe. Nyan galak keu ipujoe nyan. Óh lheueh nyan deungon segala cara talakukan, malah ngon ibadat tanyoe tamita popularitas, ngon agama tamita popularitas, supaya manusia beu beututur pujian keu tanyoe, nyan binasa. Bahaya. Iban cit bèk galak. Ya. Li ata nyan. Arti jih, dalam pencapaian mendapat pujian dan popularitas, bèk sampai menghalalkan segala cara. Bèk sampai ibadat-ibadat keu popularitas. Korban teunaga, korban watèe, korban gadôh nilai amal. Gadôh nilai amal hana peue-peue, bah beugadôh keudéh. Puas deungon pujian. Beuiteupeue lé manusia, beuipujoe lé manusia. Han puas deungon hanya teupeue Allah. Nyan meunyoe lagèe nyan, ka binasa. Pakon? Korban amal. Leubeh hana amal nyoe. Pahala hana lé. Dib na gadôh pahala teuh. Pahala ibadat nyang cukup jai gadôh. Pakon? Tatukar deungon popularitas dan pujian manusia. Bèk tamanni jih, bèk na cita-cita nyan. Meunyoe na ata nyan, nyan tanyoe ka binasa. Nyan saboh. Wa minhum may yuridu dzalika wa yatlubuhu bil mubahat wa la yatlubuhu bil ibadat wa la yubasyirul mahzurat. Dan sebahagian daripada mereka itu, siman yang berkehendak ia akan demikian pujian dan popularitas, dan mencari ia akannya dengan yang mubah-mubah, dan tidak menuntut ia akannya pujian dan popularitas dengan ibadat. Wa la yubasyirul mahzurat, dan tidak melakukan ia akan yang haram-haram. Wa hadza ala syafa jurafin harin. Dan orang ini itu di atas pinggir, di atas bibir pinggir yang menjatuhkan. Nyan berbahaya. Berbahaya cit. Tapi kon langsung berbahaya. Arti jih geutanyoe meu'en di kawasan nyang berbahaya. Galak keu pujian, tapi hana mita pujian ngon ibadat. Meunyoe ibadat nyang ikhlas karena Allah, hana mita nilai bak manusia, yang namanya ibadat nyan lillahi ta'ala. Tapi na cit galak keu pujian, tapi tamita deungon nyang kon ibadat, ngon peue laén keudroe teuh. Ya. Ya. Ngon model pakaian. Ha, ngon peue-peue laén supaya ipujoe lé manusia. Ngon kecantikan atau deungon peue-peue laén. Nyan mantong bermain di kawasan yang berbahaya. Gohlom gét. Peue sabab? Fa inna hududal kalamil ladzi yastamilu bihil qulub wa hududal a'mal la yumkinuhu ay yadbitaha, fayushiku ay yaqa'a fima la yahillu linailil hamdi, fahuwa qaribun minal halikina jiddan. Karena bahwa sungguh segala batas-batas pembicaraan alladzi yang condong dengannya oleh segala hati, dan batas-batas segala amal, tidak mungkin akannya bahwa didabit akannya. Tidak mungkin akannya seseorang bahwa didabit ia akannya batas-batas. Maka hampir bahwa jatuh ia pada barang-barang yang tidak halal bagi capai pujian. Maka dianya itu hampir daripada segala orang yang binasa sekali-kali. Pakon keu jeuet berbahaya? Karena pembicaraan batas-batas, pembicaraan yang condong ati manusia keunan, dan batas-batas amal, Nyoe hana batasan nyang pasti, nyang standar. Jeuet beugeusé-geusé jih. Maka kadang-kadang terjebak geutanyoe kepada mencari pujian nyang hana halal. Peue sabab? Karena antara ibadah dengan mubahat, ibadah dengan mubahat, nyan kadang-kadang batas jih kabur. Na nyang mubahat, taanggab mubahat, tapi nyan ibadat. Watée jih bernilai ibadat, mengharap pujian, ka haram kan? Meusti tanyoe meunoe bak tapakai pakaian. Pakai pakaian hinan na dua sisi jih. Keu lagak pih nyoe, keu tôb aurat pih nyoe. Tôb aurat ibadah. Di saat tamita pujian hinan bak pakaian, kadang-kadang geutanyoe ka tamita pujian bak tôb aurat. Padahai pakaian untuk tôb aurat, yang merupakan saboh kewajiban. Hinan tamita pujian, bahaya. Ya. Jadi, han tatu'oh jih dua hai. Memang keu lagak na inan, keu ibadat pih na inan. Bak kewajiban na nilai nyang mubah. Hai nyoe tatôb aurat, bajée brok pih jeuet, bajée gét pih jeuet. Tapiléh bajée gét bak tatôb aurat. Ya. Geutanyoe taneuk peuleumah droe teutôb aurat ngon pakaian lagak. Yue malah hayeue that jih ka itôb aurat. Ya. Barangkapeue buka aurat, inoe ka itôb aurat. Geutanyoe reuncana bak peuleumah tôb aurat, hinan na peuleumah lagak pakaian kan? Hai nyoe peuleumah lagak pakaian, ha, mungkin nyan ata mubah. Meunyoe hana nilai-nilai nyang haram. Ha, buka lagak pakaian peue wajéb, peue hareuem. Wajéb kon, hareuem pih hana, maka mubah. Nyo. Bak tôb aurat, wajéb. Mita popularitas bak pakai pakaian nyan. Nyan kiban nyan. Oh, tamita popularitas bak tari, tari pakaian. Ka jeuet cit tari nyan buet mubah. Tapi hinan na keusombongan teukaboh. Teukaboh nyan hareuem. Arti jih, dudoe teujadi talakukan nyang haram. Kemudian lewat sesuatu nyang haram. Jadi, bak sulit tapisahkan antara ibadat ngon mubahat, maka berbahaya. Karena di buet nyang mubah nyoe na sisi-sisi laén. Memang buet mubah, tapi di saat hinan na niat keujahatan, jih menjadi haram. Na buet mubah, di saat jih na niat keubaikan, dia menjadi ibadah. Salah-salah ka tapeurgunakan sesuatu nyang bernilai ibadah, bak tapike nyan mubah untuk mencari pujian. Maka seulama na keinginan dipuji, walaupun takasat bak mubahat, tapi tanpa tasadari terjebak bak sesuatu nyang tasangka mubah, hinan ka terjadi cari pujian lewat nilai ibadah. Phom? Oh, maka hinan berbahaya. Meunyoe beutôi-beutôi murni mubah, oke lah, hana bahaya. Takot kon mubah nyan. Nah, ban. Sehingga tanyoe tapakai nyan untuk kesombongan nyang haram. Ka talakukan nyang haram untuk mencari populariti. Oke, pakaian tanyoe nyoe Mangat peue? Untuk keubanggaan. Untuk mangat deuh tanyoe beuleubeh hayeue dari ureuëng laén dan tapandang reundah ureuëng laén. Ha, tanyoe pakai pakaian bermerek lah, berkualitas. Peue niat? Mangat tanyoe leubeh hayeue dan ureuëng laén reundah. Keu niat peue laén. Hana niat agama, hana niat keubaikan. Ka haram. Lewat haram nyan, geutanyoe mencari popularitas. Jadi, keuneulheueh peue? Mencari pujian dan popularitas bimuqarafatil mahzurat. Ha, maka meunyoe na nyan tanpa tasadari terjebak. Maka geupeugah teuk, tanyoe main di pinggir jurang yang berbahaya. Pinggir jurang yang menjatuhkan. Ha, nyan berbahaya. Man hama haulal hima yusyiku ayyaqa'a fih. Phom? Jadi, leubeh keu peue? Leubeh aman, bék laju. Ha, nyan ka leubeh aman. Popularitas nyan hana menjadi sesuatu yang memuaskan hati tanyoe. Jadi, tanyoe kon ureuëng cari kepuasan batin lewat popularitas keudeh, tapi hana puas dia ina. Artinya kon makanan idola dia, kon makanan mangat. Hana hawa tu. Ka. Nyan tingkat nyang keudua. Nyan taeu droe teupat teuh iduek. Nyan tanyoe beuet nyoe taeu droe teuh. Bék eu surah-surah mantong. Droe bak phon dah. Nyan ka bina bahaya. Teungoh bagah ayue, bina ayue inan. Ha, nyoe tu popularitas dan ibadat-ibadat pih mita keu popularitas. Ha, buet-buet keubaikan-keubaikan nyang geuyue lé Allah ka mita popularitas inan. Nyan rugoe, menyesal, kehilangan pahala, malah mendapat dosa kadang-kadang. Ha, atau geutanyoe kon, tapi sa meunyoe bak ibadat hana. Tapi kadang-kadang terjebak roh bak ibadat. Wa minhum man la yuridul madhata wa la yas'a li talabiha. Sebahagian daripada mereka itu manusia, siman yang tidak berkehendak ia akan pujian. Wa la yas'a li talabiha, dan tidak berusaha ia bagi mencarinya pujian. Ha, na ureuëng meunoe meutingat dan mita pujian. Keu pujian nyan hana tingat, hana mita pujian. Hana meuteuseuréh pih lam até untuk mita pujian. Ha. Cuman na tetapi, ya, walakin idza madaha sabaqa surur ila qalbihi. Fa illam yuqabil dzalika bil mujahadah, wa lam yatakallafal kirahiyah, fahuwa qaribun min ayyastajirrahu fartas surur ila rutbatil lati qablaha. Dan tetapi apabila idza mudiha, apabila dipujikan akannya, ha, sabaqa surur, ha, mendahulilah oleh kesenangan kepada hatinya. Tapi meunoe nyan geuharab pujian hana. Watée geupeubuet geuh nyang ikhlas karena Allah, dan geupeubuet buet droe geuh, hana geukeuriling mita popularitas, hana meutingat that. Tapi keubeutulan ipujoe gob. Nyang mita hana ka ipujoe ayeue droe, meunoe meutingat that. Watée ba ipujoe wab, seunang latée galak. Ya, nyan kiban ba. Fa illam yuqabil dzalika bil mujahadah wa lam yatakallaf al kirahiyah, fahuwa qaribun min ay yastajirrahu fartu surur ila rutbatil lati qablaha. Maka tidak dihadapkanlah demikian, menghadap ia akan demikian dengan mujahadah, dan tidak memberat diri akan benci, maka dianya itu hampir bahwa, daripada bahwa menarik akannya oleh berat senang kepada martabat allati sebelumnya. Tapi nyan bahaya. Peue bahaya jih? Apabila timoh keuseunangan, nyan meunyoe salah-salah, tensi keuteunangan nyan meutamah brat, akan digiring keu awai, ka tarasa mangat. Ya, phon memang hana hawa teuh. Hana galak teuh, hana tamita. Dudoe meumeureumpok teuh, meumeurasa teuh ata ipujoe, mangat lagoe. Meuri boh-boh idong keumang aju keudroe. Meuri mangat. Baleueh tarasa mangat dudoe ka tamita. Ka tatupat mangat. Nyoe awai meunoe mungken hana tatupat mangat, geujak hana tamita, dudoe teuka brat ipujoe-pujoe, mangat goe. Teungeut-teungeut teungeut. Meuri keudeh kan seugar, fresh ulée teuh ipujoe. Nyan watée tarasa mangat pu akan digiring geutanyoe keu martabat awai, dudoe ka tamita. Persis lagée ureuëng hantom pajoh makanan. Hai, guna buhan hawa ku. Ban geupeurasa, uma mangat lagoe. Teuh lom, ka mita lom, ka teutot lom, ka cerita ureuëng jih. Ha, lagée ureuëng han ék pajoh beulacang. Hai, linto barô. Hantom pajoh beulacang, ya. Ha. Ma, pajoh BO malée keu gob. Baik, ui, gob. Dah pajoh BO, baru peunyum mangat. Geuneuk raba lom, han teujeuet ai linto barô. Pulai peuduek jiôh keudeh kan payah tacrum teuh tacok. Oh, ka hana jeuet pajoh. Jadi, bak geurasa mangat, bak geujaga malée, bék gadôh yum takot teubék pike jumoh, ka keuh hana pajoh. Latét ingat awak-awak. Baleueh geuteuoh mangat, nyan teuk malam, teuka teungeut, tuan, ka seutôt, ka jak u dapu keudeh. Jak dapu ka seutôt, patéh peuduek beulacan. Raba keunoe tan, raba keudeh tan rupa jih, roh geupeuduek lam pacok. Manggeu ka lam pacok. Nyoe kiban cara camca na geutupat. Meuculok di jaroe dalam, meuculok. Udah meumeukumat di jaroe lam pacok. Kumat lam pacok. Udah bahana tahu tu peuglah. Yo, kiban ka bocor. Rahsia linto barô. Kumat pacok. Baru keluar belajar. Nyoe keuh meunan ureuëng. Bahwa pujian dudoe tamita, mubalah dudoe. Ha, nitimoh hawa. Ha, jadi keuneulheueh buet meunyoe hana tamujahadah, watée timoh seunang, lawan laju, bék seunang, bék seunang. Beunci, bahaya nyoe. Nyoe lôn ka bahaya, ka galak keu pujian, ka galak keu popularitas, nyoe ka bahaya. Lawan laju. Meunyoe tabiarkan, berbahaya, dudoe roh tanikmati ata nyan. Watée tanikmati, ka tarasa mangat, nyan ka tamita. Phon trok keudroe peutaba, dudoe ka tayak mi, ka bahaya. Maka harus mujahadah. Ha. Mohan, nyang peubuet aju. Ci tiga. Wa in jahada nafsahu fi dzalika wa kallafa qalbahu al-karahiyata wa baghada surur ilaihi bitafakkur fi afatil madhi fahuwa fi khatril mujahadah, fataratan takunul yad lahu wa taratan takunu alaihi. Dan jika mujahadah ia akan nafsunya pada demikian, dan memberatkan ia akan hatinya akan benci, dan marah ia akan senang kepadanya pujian, dengan merenungi pada bala-bala pujian, maka dianya itu pada bahaya mujahadah. Maka satu kali adalah kekuasaan baginya, dan pada kali yang lain adalah kekuasaan di atasnya. Ha. Boh ka, watée ipujoe timoh seunang. Meunyoe hana talawan, nyan bahaya, rhot bak martabat awal bunoe. Meunyoe talawan, gohlom teuntée berhasil. Meunyoe berhasil, alhamdulillah, geutanyoe bisa kontrol hati. Meunyoe hana berhasil, ka keuh masya Allah, aju kiban aneuk peugah teuma. Beubeungéh droe tamujahadah, tabeubenci-benci droe, oh maka bahaya lôn. Ka hai pujoe, susah, até lôn rupa jih mantong teurasa seunang watée puji. Teurasa rasa seunang watée pujian, berarti mantong berbahaya. Mantong meuresiko. Su'um teuh, pakon até lôn meunoe, beungéh teuh. Benci keupada até tanyoe nyang mantong seunang ngon pujian, kareuna tamujahadah, tapeubenci. Deuh tanyoe mantong gagal, hana bisa membersihkan hati. Nyan pih mantong meuresiko. Meunyoe berhasil tamujahadah, alhamdulillah. Berarti tanyoe na keumeunangan, sukses. Tapi kadang-kadang teutap gagal. Ha. Gagal, teutap han trok keupada keubencian asli. Teutap mantong na rasa seunang beuseumayam di, beungéh-beungéh, tapi seunang-seunang aju. Ha, hai tem beungéh biet-biet. Nyan ban. Tapi nyan ka beda keutimbang deungon lhée, dua boh nyang ka u likot, mantong gét nyoe. Ha. Nyan tanyoe ka taraf, ka gét bit. Keutimbang ata likot tapi. Wa minhum man idza sami'al madha lam yasurru bihi, wa lam yaghtammu bihi, wa lam yu'athir fihi, wa hadza ala khairin. Wa in kana qad baqiya alaihi baqiyatun minal ikhlas bisababi adami ihtimamihi. Dan sebahagian daripada mereka itu, si man apabila mendengar ia akan pujian, tidak senang ia dengannya pujian. Walam yaghtammu bihi, dan tidak susah ia dengannya pujian. Walakin la yu'athir fihi, dan tetapi tidak memberi bekas ia pujian padanya seseorang. Wa hadza ala khairin. Dan ini di atas kebaikan. Wa in kana qad baqiya alaihi baqiyatun minal ikhlas. Ha. Nyoe khairin meunurot. Ha? Nyoe. Ha. Wa in kana qad baqiya alaihi baqiyatun minal ikhlas. Walaupun adalah sungguh kekal di atasnya oleh ketinggalan daripada ikhlas. Ha, na ureuëng meunoe. Nyoe lheueh na geutanyoe inan. Nyang tanyoe beuet-beuet nyoe lé. Si man apabila mendengar ia akan pujian, tidak senang ia dengan pujian. Tapi pujoe gob biasa, mantong hana senang, hana pengaruh sapeue, hana beda sapeue perasaan. Sigohlom ipujoe ngon lheueh ipujoe, perasaan tetap sama, hana pengaruh. Ha, bat. Lam yasurru bihi, tidak senang ngon pujian nyan. Dan tidak susah, tapi hana susah ngon pujian nyan. Ha, ngon pujian nyan hana susah. Seunang pih tan, susah pih ha. Artinya hana bekas sapeue. Nyan ka gét.